Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио здзыргӏвчва. Алитература анйараква радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йыхьыз йшвзадгӏагылыз арадионатра апны швгватра азынахӏырхитӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йазкӏкӏра шӏыц «Сыгӏамтала хъвгӏахъасраква» йгӏалхӏхыз 42-хауа ауыса абаркӏра. Швгӏарыздзыргӏвауата ауысаква. Йспхьадзитӏ йгӏасдахӏвта сапса рчӏвыкӏгьи скӏнымкӏва, аршӏыйара сызцӏабыргта съанцӏуа, Анчва сазынайырдзузтын йзакӏымкӏва, сгвы гьтысхуам йгӏацӏщтырныс сара йзыгӏвуа. Йспхьадзуштӏ йызгӏвыз, сызгӏацӏщтуазтын насыпта, гӏвпхьынцӏыгӏвакӏ гӏасшӏарцӏазшва са йспхьадзуштӏ, йгӏащтӏысхта са йгӏацӏщтуаш скьтапква ныпта, ауат ари хӏдуней пшдза йасырбуштӏ. Ауат акьтапква са сынцӏра йасквшгӏвырапӏ, дамыгъата йазалитӏ сзаман, гвгӏащтӏыхгата ауат сапхъала йспырапӏ, ауат йгӏархӏвахуаштӏ йшгӏазгхьу са иман. Ауат акьтапква сбзазара йагӏвыгапӏ, ауат йгӏарткӏгӏитӏ са мгӏвата йгӏамыздаз, ауат акьтапква сгвалаква йыргӏвырапӏ, ауат йгӏархӏвитӏ са сылахь сшгӏаснарбаз. Къвнажв Лёля лцӏабырг зхьзу споэма салгатӏ, сгвы тынчхатӏ рыцӏа, хвитта спсып нкъвызгитӏ, са спхызква рпны ауи лтынха сызгӏалгатӏ, лбыжьгьи арадиола са йсыргитӏ. Къвнажв Лёля лцӏабырг йгӏанакӏитӏ псындзыкӏьа ауи луагӏа дрызцӏабыргта дшбзахаз, ауи йгӏаныцӏитӏ лгӏвылакӏ хъыгӏвандзыкӏьа луагӏа зынгьи дырмажьауа дшынхаз. Ауи насыпта Анчва ду йгӏалитатӏ, ауыла ла йлызшата йылпхьадзатӏ, Анчва ауи лгӏатгараква гӏалихъвшвгӏатӏ, лпсы йапшыз луагӏа рпныдза йнайырдзатӏ. Къвнажв Лёля лцӏабырг сгвыгъитӏ гӏвра синта, йшахъадзгылуаш лыхьыз амырпсуа, ауи згӏвырныс Анчва йгӏаситтӏ йзинта, сынцӏныс стахъыпӏ Къвнажв Лёля дсыртшхъвауа. Хъар дури гвгӏатыркӏьыкӏьри сара йгьсылам, Анчва сачвихчатӏ йсылата сынцӏныс, йнамшас ачгӏвыча бзиква сара йгьсышвам, ауат сара йгьстахъым йынкъвызгарныс. Сазыразпӏ сара сбзазара абгата, сизыразпӏ са зымгӏвала Анчва ду, сынцӏитӏ хӏдуней пшдза сыквымкӏва хвагата, напӏыла йскӏуа сшвырхитӏ сара сгвы йту. Йгьспхьадзум сара ари хӏзаман баргвыта, йамачӏуа йыхъазла хӏзаман гьбаргвым. Ансимшынхарапӏ сбзахара йаму гвыта, сынхитӏ сашӏамсуа, сылахьгьи гьаквым. Нхари пхс хӏальали ракӏвпӏ йыззалсхыз сашва, спсы ъазату ауи схӏвалуштӏ сара. Сызрыгӏвычӏвгӏвысуа суыс йазалсхитӏ сажва, ауасамцара йсрыпшдзаркӏвитӏ сынцӏра. Угӏасхьыс ахӏауа цкьа саргьи щымтала, угӏагӏвнас ахӏауа цкьа сара стызгьи, йгӏасыт уара азгӏвадара шӏымтала, угӏасыквымгвыжвкӏуата сара зынгьи. Йара дунейкӏ апны хӏара хӏацбзазитӏ, уара ухӏымбазтӏхӏва ухӏымамкӏва йгьауам, йара дунейкӏ апны хӏара хӏацъазитӏ, уамайчуа угӏасыргъралуамца сгьуырпсуам. Са сгӏвыраква зымгӏва уара уыруацӏапӏ, сгӏатгараква зымгӏва уара уыркӏныпӏ, гӏазапхьанта са сыхъаз уара уацӏапӏ, лашарата суырбзазарныс утахъыпӏ. Уа убзира гьсзышвушым, ауаса суыса согӏата йнаусыркӏитӏ йахьчӏва сара, ауырата йхӏырха хӏбзахара уысква, ауырата хӏара йгвыргъьа хӏынцӏра. Абзазара айшышвшвапӏ зымгӏва рыхъаз, сквшышвкӏ зрыцкьазгьи йтахъыпӏ йа сквш 200 ницӏныс, йахъыпсса цысквшква сгӏвыраква сшырцрыхъуаз, заман сзызымхъумца уыла сырпшырныс. Йахъыпсса цысквшква хӏажваква сшырзыпшгӏуз, ауи ауыс ацӏыхъва зымбауа, Йалысымхскӏва ахъвыцраква гӏасзылбгӏуз, рахӏ йхъаду ауыс салымгауа. Айшышвшвапӏ сара сыхъазгьи сгӏазхъысыз, йахьчӏвала лахъвгӏахъасрашва йызбитӏ. Хӏдуней апшдзара йгӏасхьысхыз, сгвы щтӏнахитӏ ужвыгьи, са ауи джьасщитӏ. Йгӏасыхъвлаккӏауа сахъвлаккӏаркӏвитӏ ужвыгьи, сынцӏыркӏвитӏ сара сымшква сзымхъауа. Сазыразпӏ гвыла-псыла са ауыгьи, сынцӏуаштӏ сынцӏра айшыста йызбауа. Къарча-Черкес апны ашвахӏварала гӏатгара зму дшартистхаз ахабар хӏапылтӏ тшгӏащтӏыхра дула, гвыргъьарала, гвыхътӏыла хӏйайхӏвахӏвтӏ Меремкъвыль Ачар. Хӏыгвква йырталитӏ пхата ауи йашва, хӏыгвква йырталитӏ пхата ауи йбжьы, хӏипылитӏ хӏа ауи напӏы хӏизасуа, хӏгӏагылитӏ хӏйыззыргӏвныс ауи щажьы. Йхъахӏцӏитӏ багъьата хӏмузыка культура, ауи штшауацӏнайрыхуаш рахӏагьи. Абазаргӏа рыгвбайара атура Ачар дынхумца йшыламцӏхуаш зынгьи. Щта йгьигымхаргӏатӏ хӏычкӏвын Анчва йылпха, напӏыла йзыкӏргӏатӏ ауи ймурад, щта йалымдзыргӏатӏ ауи хӏычкӏвын йылша, йанакӏвызлакӏгьи йпшдзазтӏ ауи йуарад. Агача Мухӏамад йсуратква ахьызпӏ. Споэма сыздгӏапсалыз йнасырдзаз, са срыквчважватӏ ауи йсуратква йагъьыз, ауат йырпшыз, йацшӏакӏта йыргвапхаз. Агача Мухӏамад йдуней лашарапӏ, йсуратква гӏвычӏвгӏвысагӏала йырчвыпӏ, ауи йыршӏыйара хвы зму гӏаншарапӏ, йгвы йгӏадихыз ашвыгаквала йгӏвыпӏ. Ауи йсуратква абзахара йауапӏ, ацкьарагьи апшдзарагьи хӏдырбитӏ. Ауи йсуратква хӏара хӏгвтара йалапӏ, йгӏахӏцхърагӏумца хӏбаргвыра хӏахъырдитӏ. Сазыразпӏ са зымгӏвалагьи агӏвыра, йгӏайдахӏвргӏатӏ Агача Мухӏамад, йгӏайыдымсылтӏ ауырата ахьыра, йгӏайзылпхаргӏатӏ ауырата хӏзаман. Йгвы йаситӏ сазыршвкӏвалуашыз сабгаркӏву, дасылата съанхаркӏву ужвыгьи, смурадква йара ужвыгьи ащардаркӏву, дынцӏитӏ ауи, йгвы йасуан семшгьи. Уара йуырпсуа Анчва дгьйырпсуам, дйырбзазитӏ, дицхърагӏумца мгӏва шӏыц йызгӏахъитӏитӏ. Уара йуырпсуа Анчва дгьйырпсуам, дйыръазитӏ, насып найжьылныс ауи йышв гӏайтӏитӏ. Анчва дгӏасцхърагӏитӏ, са ауи сизыразпӏ, сбзахитӏ са ауи йажва тата сгвы. Анчва дгӏасцхърагӏитӏ, са ауи сизыбжапӏ, ауи сйызхъвыцуа сабакӏитӏ сбаргвы. Сынхитӏ сара акӏвпӏайква сырзымхъвыцуа, ауат рцӏамхӏвхӏвара сгвы йнасмырдзауа. Сынхитӏ сара сдуней сызкву смырхъвыцуа, снашх йдрыхъващуа, скъальамла йхъсырдзауа. Тшансрыцкьара сара ахъвыцра цкьала, лашарахитӏ ауи сызкву сдуней. Тшгьацасырпум сара ахъвыцра чвгьала, ауи тшасрыщцатӏ сшдырра ансызгӏай. Йазхъвыцуа цкьата, йбзазарагьи цкьата, йшизакӏвыршуш йгьазгӏазгуам са кьангьаш. Йзымхъвыцуа цкьата, дгӏапнакълитӏ агьата, ауаса йзалуа гьгӏайгвынгӏвуам ащхъваш. Ацкьарагьи йхъасцӏитӏ, апшдзара йауапӏ, йгӏанахчитӏ абауыгьи адуней, йхъасцӏитӏ ауыгьи Анчва йылпха йалапӏ, йыздыритӏ ауи апӏайра санайгӏай. Йазызгӏвитӏ ари суыса са ацкьара, ауи щардазтӏ сара сдуней апны, ауи йапщылазтӏ ансимшгьи сбзибара, сынцӏыпӏ ауи самайжьауата зны. Дхӏызгӏайтӏ тшпщара, Москва дгӏатыцӏын хӏычкӏвын. Хӏиргвыргъьатӏ йани йаби чӏыдахъвы, хӏизпшытӏ щарда, ауи йбара мгӏва хӏыквын, йщтӏахӏцӏун хӏара йазалхта ауи йхъвы. Сквш 22 днайтӏ, щта дхъацӏахатӏ, дгӏвыцӏгӏвыцхатӏ, хӏбзигвыгъаз пхӏщылуа ауи йакӏвпӏ йахьчӏва, йхауа ауысква хӏрайгвыргъьитӏ, йкъраль уысхатӏ, йагӏвызахатӏ йхӏымдырдзакӏва ахьпчӏва. Угӏалахтӏ, Артур, йгӏаугвалашваз абуышта, араъа уапхьатӏ, угӏадзынгылтӏ уара. Араъа йалугатӏ пшдза чкӏвынта уыщта, адырраквала йузогватӏ уынцӏра. Араъа йуылаукӏтӏ уани уаби ражва, араъа адуней ахӏгӏара удыртӏ, йугӏатӏ араъа ухаквлагӏвчваква рашва, араъа апычӏвта уара удзыгӏвчкӏвын уыртӏ. Айсра ба баквхрапӏ Шам хъата йахьчӏвала, мсылман къральыгӏва йадгылу айситӏ, жьы хьрымамкӏва ауагӏа хьийа рщала рдамыгъа ари адгьыл йанырцӏитӏ. Россия ачвгьахара гӏашӏадрысныс Шам адгьыл равиация пшдза рдатӏ, Россия азальымхачваква йрысныс Шам адгьыл райсыгӏв гвымшваква тардатӏ. Россиящти агвыцкьаква йшайгӏайуаш, сара кьангьаш азгӏазымго йхъасцӏитӏ, йымкъвахуа амамыр хӏара йшхӏызгӏайуаш къальамла ашвабгъьы сара йансцӏитӏ. Йабга йызгӏвадата йхӏызгӏайхныс хӏфырква, йгӏаталхныс ркъраль, сара йахьчӏва йстахъыпӏ, шщаквнахуаш ащарычӏвагӏвчваква рырква, Россия дара сара сгвы ахъыпӏ. Асквш 2015 акӏвшитӏ агата, щардата сара спхдзы ауи йакӏныпӏ, ауыгьи тыцӏуаштӏ схъвыцраква агата, ауаса йсзыгаркӏвитӏ схъатала снып. Асквш хӏалгуштӏ пхызта гӏвымызкӏ йацта йцӏрыкӏвын, йгӏанахчуштӏ анапӏы йымгвыргӏвауа, датшата схъвыцуаштӏ, сквш дукӏла са сажврыквын, тшапсахуаштӏ ашва сгвы йасырхӏвауа. Агӏвыра шӏыцква гӏансыршатӏ щардата, багъьата йсзыхӏвитӏ смагӏщауа сшынхаз, смурадква сзырхъйатӏ, сгвы йтаскӏыз хъадата, са йгьсзыпхьадзушым ужвы къарута йспхаз. Сквш баргвын са сыхъаз, ари йтыцӏуа асквшгьи йгьгӏасылымшватӏ сара ащара тхъвым, ауи йгӏанагтӏ са сыхъаз уыскӏгьи хӏваскӏгьи, сгвынскӏылтӏ йгӏаснатыз йтымцӏскӏва амакъым. Щта йтыцӏитӏ ари асквшгьи са йсзымпшуата, ауи йъатыцӏуа ахъаз сгвы гьахъвпуам, схъагвы аквыркӏвапӏ, сборч сырхъйитӏ сымхьуата, саргвыргъьата сгӏатгара схъа гьхъынхӏвуам. Баргвызтынгьи йалачпазтынгьи суысква сгӏашӏамсуата сара апхъала сцитӏ, ужвы йъагӏадзаз йсзыгӏвыркӏвитӏ сара мши уысакӏ анхартагьи са схъвы абгата йсхитӏ. Сквш хьантазтынгьи ауи хайырын сыхъаз, сгвы йтаз щарда сара напӏыла йскӏытӏ, сжьагӏвагӏвчвагьи йгьырзынамыркъвтӏ са сыхьыз, анчӏва ауат зжьакӏквата йщаквикӏытӏ. Нхарапӏ сара ужвы йъагӏадзаз сщаквзымрысуа, схъагвы аквыта сборчква сзырхауа, нхарапӏ сара ужвы йъагӏадзазгьи сзымрыхьуа, ари хӏдуней гвыхътӏыла сазырпшуа. Сгвы йтымцӏуа йтапӏ сара Къазма акытква, Абаза-Хӏабла, Грушка, Тапанта, йгӏарыцӏалтӏ сгӏвылакӏ йрыцӏымцӏхныс пшдза тшытта, зны малоабазинка алакта. Сапхъалагьи Къазма йазыргӏвытӏ уыса, уарад азырхӏватӏ щардагӏвы Къазма, абар саргьи йазысхитӏ ауи суысква, йазадызгалитӏ сгӏвыраква Лачма. Саргьи срызхӏвахӏвитӏ акъазмаква пхата, йырщардазтӏ ауат бажвра згӏвадара, йырзалыргӏатӏ ахӏврайша ауат схата, йырзалыргаргӏатӏ руыс дара-дара. Йрызрыпшдзаргӏатӏ Къазма дара рнапӏквала, абаза бызшва рзыхчауа йынцӏытӏ, йызъазаргӏатӏ ауат дара рхӏвраквала, ркъагӏвжагӏвраквагьи Анчва ду йырпцӏытӏ. Йынджьыгь атшпыла сгӏамдарныс сгвы сыхъитӏ, йстахъыпӏ сара адзыгӏвлас саззыргӏвныс, йхъасцӏитӏ сара, ауыгьи хъвшвыта йсыхвитӏ, йацхърагӏитӏ снашх ласыта йхъсырдзарныс. Ари адзыгӏв йгӏахъыцӏуа амакъымква, йанакӏвызлакӏгьи йрымапӏ лкӏара пшдзакӏ, лахӏвара сызгӏадрыцӏситӏта йапшымкӏва, йгӏасыларцӏитӏ дара йырцӏу мадзакӏ. Адзыгӏв йгӏаснатуаш амакъымква сыцта, уацӏыхъван сара бзидздзара сынцӏуаштӏ, йгӏанызыжьуаштӏ Йынджьыгь атшпыла сышта, уацӏыхъван уыса шӏыцквакӏгьи зыгӏвуаштӏ. Йстахъыпӏ сара сцарныс Йынджьыгь атшпыла, йстахъыпӏ йатаркӏвах са ауи сапшныс, йстахъыпӏ ауи са схӏвахӏвныс гвыла-псыла, абзазара йатаркӏвах йджьасщарныс. Мгӏва сыквылитӏ йгӏамыздарныс акытква, акытква рпны йгӏасауныс къару шӏыц, йгӏаздырырныс Апсны зрымууа акыртква, йалысхырныс са сылахь мгӏва хвыц-хвыц. Уагӏакӏищти, уагӏакӏ йгьабартынчуам, хӏара хӏызлу абзазара хьантапӏ, зджьакӏы руарджьакъква мамыр лгӏва гьгӏартычуам, йакӏвым мурадгьи ауат рыгвква йыртапӏ. Уагӏакӏищти, уагӏакӏи анзыргӏалуа акъраль хӏызту Россия йахъазыпӏ, сгвы йтапӏ асквш 2016 йгӏаталуаш хӏа хӏкъраль Россия ахъазла сразыпӏ. Сара ари акъраль пшдза ду сабзазагӏвпӏ, ауи съабзазагӏв усхъа дупӏ сара. Сазлыцӏызла сызуз сара сабазапӏ, сабазу ахъазла схъа дупӏ сара. Мамырпӏ йзыздзышуа адуней йахьчӏвала, мамырпӏ сзызхӏвапсауа абар саргьи, ауи са сыхъазла йгӏакӏкӏитӏ йачӏвата, ауи сазхъвыцитӏ са уахъгьи тшынгьи. Ахьыйаква йахьчӏвала щарда рхътырхитӏ, йашӏасхныс гьыртахъым ачвгьахачва. Хӏынцӏра ахъырпсарныс абджьар гӏащтӏырхитӏ, йыргвалабжьыхьта йхӏдырбарныс айчва. Сазныхӏвитӏ са Россия гвыла-псыла, Россия акӏвпӏ сызквгвыгъауа сара, йазшазлушзапӏ хӏызквбзазауа ачӏвыла, йазшазлушзапӏ хӏызрыгӏапсаз хӏынцӏра. Мамырпӏ сара йыззынасырхаз суыса, са сквтара ззынасырхауа мамырпӏ, мамырпӏ сара йыззынасырхаз суысква, йахьчӏвала сызхӏвауа Анчва йхӏатыр. Сазшӏнатитӏ са абзазара йатаркӏвах, йгӏащтӏысхитӏ са йатаркӏвах акъальам, ари хӏдуней апшдзарагьи сгвы йтаркӏвапӏ, хӏдуней лашара йасхитӏ са сальам. Сгьарчӏвум, сгьаргылуам йсылу абзибара, мгӏва сыквнацӏитӏ ауи ансичымта, йгьсхънарашлуам зынгьи абзирахара, йгьсхънарашлуам са йсцрийу ахъата. Ужвыгьи ашвакӏ сара хӏдуней йазысхӏвитӏ, саргвыргъьауа йагаркӏвауа са сбжьы, ужвыгьи ажвакӏ сара суагӏа йырзызгӏвитӏ, ауат срызхъвыцуа са сгӏагылтӏ щажьы. Схъагвы аквыркӏвапӏ, йсылшарква йцымгӏвайсныс, акърар йгӏаныцӏуа гӏасгвынгӏвитӏ ужвыгьи, сгвы йтаркӏвапӏ ужвыгьи сынасып сазайсныс, Анчва сйызныхӏвитӏ сайгвыгъауа суачӏвгьи. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йазкӏкӏра шӏыц «Сагӏамтала хъвгӏахъасраква» йгӏалхӏхыз 42-хауа ауыса абаркӏыра ащатала йадыгӏгалыз арадиоанатра. Алитература анйараква радиоанатра уыла йхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.